ду оцу вай группа чохь массара и хаттар де боху хьоьга, и цуьнан ца дича со ца волу хӀинца, хӀинца бен гина яц суна, и хӀинца хьан чу тоьсна цара и скрин. Абу Халид, хезаш вуй хьо, цу микрофон дӀаенера, хьалателаш. Да, да, да. Шо, хезаш. Оха, ца скрин яйтан суна. Закаев, ца ши, Муса, и ца чӀирч, цӀераш йохуш, ца керча деш. Хуже кафиров и муртадов бу бохуш, ахь яздина боху. ТӀаккха тахана со Закаевца ву-кх, Абу Халид. Со Закаевна уллехь, сайн могуш бес къахьегаш, сайн могуш бес бахьана леладеш ву-кх со. Со хуже кафиров ву я вац? Шамил, тӀаккха и скрин яц, и цкъа суна хьа а тесна, со цуьнга хьажа а хьажийти, тӀаккха жоп лур ду суна. И суна дагайогӀуш скрин яц иза, ас яздина аьлча, иза суна, ас иштта кхийра, я Ахьмадина а ца дина ас, я цунна юххе ваьллачунна а ца дина ас. Лайк ю ди, лайк ю. Масала, ас и яздиний, ас хьакхос, ас суна юха жоп лур ду. Ас чу, куличку чу кхоссина хьайн, ойла я, юха через 5 минут хьан вистхила. О, яздина яц, со лайк хӀоттийна, Шамил. Шамил, язъярий, лайк хӀоттаяр. Иза йоккха башхо йолу ша, оцу контекст ю, оцу юкъера хьа а яьккхина, и суна приписать ян ма гӀерта. Ас цӀе и текст ю чукхоьссина йолу. Цунна со реза ву аьлла, ас лайк йиллина. В общем, дуй. А цу юкъехь. Обалде, цу юкъехь и хуже кафиров, цунна лайк ма туху. Хьалатвайша, Обалде, хьалатвайша. А именно хьан реза ву ала, эц текст, контекст юкъара муьлхачу пункташна реза ву, а муьлхачу пункташна реза вац ала, иншалла. Трен дӀайоьшур ю ас. Еш. КхидӀа мел вара цигахь, пока он читает, разбирается. А генара исам латина он, ар вистхилийтеш куьг бен инзаре дукха хан ю цо. Хьалатвен, хьалатвен. Хьалатина он, вистхила мегар ду он ваша. Майкл Скофилд, хьо вистхила? А шу дуьйцу жоп лур ду ас. Давай, там, жоп ло, кхидӀа болчара, цаьрца дӀаеш микрофон. Сабар де, ас хьайоьшу хьуна, я сначала зачитаю комментарий, жоп лур ду. Сабар де. Хезаш дуй шу? Ду. Хезаш дуй? Так, эти люди в лице Зокки Лондонского, Маси Ломаевой и остальной их шушеры, кто состоит в их бит-партии, хуже кафиров и муртадов, кафыровцев. Те явные враги Аллаха и чеченского народа, которые прозрачны, как вода, и от которых ты знаешь, что можно ожидать, а эти закаевские мрази, они лицемеры, мунафики с несколькими лицами, которые меняют свои маски и переобуваются для выгоды, но при этом сочетая в своем нутро все качества мунафиков и муртадов. Но хвала Аллаху, что Аллах их разоблачает, их же устами дал, ала ма аьлла ша, Ӏанни Ӏир ма вац, и нах мунафик гуш ца бохуш. ХӀинца ца хьекъалац ала, и цунна лайк ма гӀоттинехь. Аса массарна такфир дина элира цунна. Ас такфир дина аьлла, далил ду-кх ахь иза, Дала аш диг дуй? Ас лайк. Ас цхьа далил долуш дац, суна ахь яздина моьтту ас, ас хаттар дира хьуна. Ахь яздина я ца яздина? Ахь ца яздина боху. Ахь лайк оттина боху. ТӀаккха ас хӀинца хоттуш ду-кх хьуна, тӀаккха хьуна иштта и цу тӀехь даздинарг, ахь лайк оттина хилча, оцу яздинчул юкъе, мала хӀуманна лайк оттина ахь, мала хӀума де, тӀе чӀагӀдо ахь, мала хӀуманна тӀехь отта хьо де. Хьо вайшимма Шамил хӀинца дийца вайшимма разбирать деш, дийца волахь, тӀаккха цунах. Ладно, тӀаккха иштта волу, тхо мунафикаш дуй, тхо мунафикаш, кафирш, хуже кафиров дуй тхо де. Тхо хуже мунафиков дуй де. ХӀинца обобщать ду хӀума полностью, ша долу хӀума хьайна тӀе а ца вуьйш. Шуна юкъахь мунафикъ хир вуй аьлча, хир вац ала, жоп ларло дара, масала, суна шу юкъе санигара мунафикъал бу. Шуна юкъа бу-кх и мунафикъаш, да. Шуна юкъа бу-кх иштта. Шеко яц, Шамил. Дела возалора, тхуна юкъахь хила йиш йолуш ма ву. Тхуна юкъахь бу кхин мунафикъаш, конечно, мунафикъаш. Массарна а бусулба нахана юкъахь хила тарлу, амма де и, короче, хьан ала хьайн позици, ма дарра хьан ала хьайн дукха де. Короче, хьайн и позици яцахь, со только за ву. Шамил, ахь и преподнести муха дира дуьххьара, ахь язйина комментарий аьлла дира ахь. Астагфирулла, массарна. Со харц вар, со харц вар, цу тӀехь ахь язйина дац аьлча. Ас придумать ву, ца проблема. ХӀинца вопрос хӀинца уже в другой форме хуьлуш ма дуй хаттар ша. Иза дӀа ма даьлли, тӀаккха ас йиллинарг лайк ю. ТӀаккха ас хӀуманна юкъахь хӀинца мунафикъалла лелош саг вуй аьлча, валлахӀи, биллахӀи, ву мунафикъалла лелийна меттигаш ма ю, гучу а ма йойла. ТӀаккха и оцу юккъе цхьацца хӀума вай разбирать дича, цхьацца саг дагавоккху хьуна, хьайн къамелехь а, цхьацца хӀуманна тӀехь хьайна вевзина. Масала, шу декъашхо хуьлура иза. ТӀаккха цуьнгара и цхьа даьлла долу и хӀума дохуш как раз и дага а догӀий, примерно, ас лайк юьллу, Делахь, иццахь вон вара и цу юккъехь, и накъост догӀу. Царна юкъахь бан бу иштта, иштта, вуьшта олий, ахьа дӀайиллина ахьа и лайк догӀу. ТӀаккха хӀинца соьга цунах жоп деха гӀерташ ду шу. Цунна жоп дала ца дала, хьоьца къасто хӀума дац, вай къасто шорта йон бу. МостагӀий бу, Дела мостагӀий бу. Хьоьца къасто и, хьоьца разбирательство суна вообще оьша ца оьшу хьуна. Дика хаьа, суна хьан мел аьлларг, суна хьан мел дийцинарг, оцу тӀехула со къастош валаре бусулба нахана юкъахь. Со де Ӏа тӀера вацара и разбирательство еш. Суна иза интересный дац. Амма цхьа хӀума ду, цхьа хӀума ду, тахана хьо нагахь санна тхох мунафикъ кхеташ далахь, кафирш кхеташ далахь, тхо хуже кафиров далахь, тӀаккха хӀуцунах ма хала у чохь вист, тӀаккха нагахь санна хьо иштта чӀогӀа дац, тхох вешаш вацахь, тӀаккха ма хала тӀаккха, Абу Халид, тхуна юкъахь вист ма хала тӀаккха, со тхуна салам. Шамил, со вистхилийта, Абу Халид, Шамил, Абу Халид, Шамил. Со вистхилийта. Цхьана заман чохь, хьажал, Абу Халид, вежарий, ладогӀалаш. Цхьана заман чохь ас хӀинца без лишней скромности дуьйцур ду шуна, ма дарра. Ломахь, 2003-4 годехь, Мансур бохуш вара, Дала декъал войла, Ӏарби, Саймахьашкара кхелхари амир волуш. Оцу Мансур царний цхьаьна долуша, цхьа накъост вуьйцуш вара, дара тхо, Джон бохуш вара. Тхуй царний хилла волу, иза дӀа а къаьстина, дӀо 15-й молсовхозе, Малладе дӀакхеттийра. ТӀаккха иштта Джон санна, хӀунда аьлча мунафикъ ваьлла, Джон дӀавахана, Джон бохуш кличка яра цуьнан, Жамбулат яра цуьнан цӀе. ТӀаккха дуьхьал цхьаммо элира, мила Джон вуьйцу ахь аьлла. Вай царний хилларг вацара Джон бохуш, иштта къамел ду тхо, юкъахь дӀадуьйцуш. Иштта Ӏаш ду тхо, дехьо Ӏаш вара Ӏарби Мансур, Дала декъал войла иза, дешна а волуш вара кхин Мансур. Ас элира, и цхьа мунафикъ ваьлла Жамбулат вац аьлла. Шамил аьлла, мохь туьйхира соьга Мансурца. ХӀун мунафикъаш бу ахь цигахь буьйцуш берш аьлла. Ас элира, и Жамбулат вацара вайца хилла дехьаваьлла волу, жамаӀат ю тхан оцу хенахь. Массарел чӀогӀа кху чохь радикальный, мел ву бохучул а чӀогӀа радикальный а долуш. Ша верг дуьхьал муртад хеташ, ша верг кафир хеташ, хетта ца Ӏаш, тхайн карахь герз долуш арадовла лелла тхо. Лелаш а долуш деш къамел ду оха. Цо боху, ахь хӀун мунафикъаш бу ахь цигахь буьйцуш берш, Шамил, боху цо соьга. Ас боху, Жамбулат варий вайца хилла волу дехьаваьлла волу, вуьйла 15-й молсовхозе. Ас аьлла, дехьаваьлла волу аьлла. Цо элира соьга. Кхин цкъа а элира цо, Шамил. Цхьана дена мунафикъ ма ала аьлла. Вай, кхин хӀун мунафикъ хила веза, Мансур, элира ас. Цо элира, нагахь санна цуьнан даг чохь цхьа кхин бахьана долуш, нийят кхин а долуш нислахь, вай пайхамаран хьадис ду хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а дешна наха билгалдаьккхина долуш, сахьихь долуш хьадис ду хьуна, и мунафикъ вацахь, хьоьх хуьлуш ву хьуна иза аьлла. Хьан гӀуллакх дац хьуна, цунна мунафикъ ву баха а дац, газа ю ала, стаг яц ала, борш вац ала, предатель ю ала, е дӀаяхка еза ала, мунафикъ ма баха, кафир ма баха аьлла. Нагахь санна цхьаъ вацахь, хьоьх хир ву хьуна иза аьлла. Ларделахь и дешнаш аьлла. Дуй, тахана дуьххьарчу тӀамехь, шолгӀачу тӀамехь, вуьйла тӀом бала а балале, вайн жамаӀат хӀун ю хаале, вайн дуьхьал акъидат хӀун ю хаале, вайн дуьхьал тавхьид хӀун ю хаале, 89-й годехь дуьйна дӀавахана доьшуш а лелла, массо а гӀазотчохь дакъа лаьцна стаг вара шуна и Мансур дуй тахана. И ма дийца хӀуманаш дӀадаха юккъера, мунафикъ вуй, лайкаш хӀитта еш и, уьш мунафикъаш хӀитта, уьш ма цӀе а гӀо, и хӀуманаш е, дӀаяха дуьхьал, Ӏедалахь елахь, дӀаяха дуьхьал елла, тогӀи, тогӀи, ваӀа, нах яц шу, борш яц шу, стаг яц шу, цхьаъ алий. Мунафикъаш, муртадаш бохуш, и хӀуманаш ца юьйцуш кхузахь дуй. Нагахь санна шу дуьхьал цхьа Ӏилма долчу нахана тӀе ссылать ца деш, цхьа дешна нах хӀара бохура ахь, и дешна нах мичахь бу? Тахана суна хӀокхунах мунафикъ алий, кхунах муртад алий бохуш къамел деш волу деш стаг вуй, ша нагахь санна дӀа а вахана цу гӀазотехь дакъа лоцуш вацахь иза. Боша яц и, стаг яц и деш стаг. Цундела ма дийца вайн юкъахь питанаш, ма да, дӀада и хӀума шух юккъера. Абу Халид, сабар де, Абу Халид. Вай хӀума дӀадерза ду хӀинца, просто хьан позиция ала хьо тхох. Хьо Закаевна тӀехь воцчу бу наха, де хьо бусалба хетий хьуна иш, е де хьо бусалба ца хета хьуна иш али, иштта просто лоц ала али, дӀадерзийта вай гӀуллакх де хьо. Шамал, хьажал. Шуна дуккха наха такфир дечу хенахь, шуна такфир дина вац со, я Ахьмадина а ца дина ас такфир, я шуна цхьаннина а ца дина ас. Ас динехьара такфира, иза шуна цхьана хезна хир дара иза, шуна ца хезна. И лайк хӀоттаяра, цу чу дуккха хӀума догӀу. Если мунафикъ шуна юкъахь бу ас бахахь, и мунафикъ дакъош долуш цхьа саг хир ву, масала. Суна гучудаьлла оцу сагера, масала, я эшпаш буьйцуш ву иза, я харцдерг дуьйцуш ву иза, дон, я кхечу агӀор цхьа ямартло гучуяьлла хила мега суна цуьнгара. А суна и саг ву аьлла, сайн оцу ойланца ас, масала, лайк йили, иза отдельный вопрос хуьлуш ду иза. А суна такфир приписать дина, ас шу шадерш мунафикъаш ду аьлла, шу кафирш ду аьлла, вот в этом контексте ахь преподнести дича, ахь иза кхечарна нийса хета дац. Цундела со шуна такфир ас, со шуна деш вац, шу керста нах ду ца боху ас. Суна шу бусалба нах хета, амма шу юккъера дуккха нах буй Ӏакъиданца чӀогӀа йоккха проблема ю аьлла хета суна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, Абдул-Халимов, со Шамил, собар дела. Абу Халидин со вевзаш ву, со нохчийн къоман пачхьалкх поддерживать деш ву, тахана цуьнан куьйгалла Ахьмад ву, кхаллам Ӏийса хила йиш ву, шулам Муса хила йиш ву, и такфир деш болу нах бац, ас царна ши копейка хам бац, хьуна ас царна нах яц а боху, сан номер дӀалолахь цаьрга, цуьнца связе боллуьйтахь, нагахь санна цара суна такфир дина соьга ца хоьттуш. Парень, хьо номер со дӀатийла ву. Ас ши копейка мах бац боху цаьрга, нагахь санна цара суна такфир дина соьга ца хоьттуш. Со дохучунна къоман пачхьалкхан Ӏедал бух тӀехь ву хьуна, тахана цига Ахьмад валахь, кхана цига Махьмуд валахь. Вайши вевзаш ву, сан номер дӀайла пурба дала хьуна, ас ши копейка хам ца боху цаьрга. Абдул-Халим, собар дела, сих ма лола, хьан номер ас цхьаннега лур яц хьуна, я суна хьашт а дац хьуна. Ну, цо просто я пурба делла хьуна, это, я уже хьуна. Мегаш ду, Абдул-Халим, беран шу нагахь санна, иштта, илла-билла и номер ло бохуш са. Хьоьга вист хир вара аьлла саг ву. И маьӀшара саг вуй, дӀалуьйла цуьнга, шен ден дукъе дӀавохуьйтур ву-кх иза. Всё, всё, ма де, ма де вай, къамел, ма де. Всё, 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 да. ДӀадерза вай, къамел, дӀадерза вай, ма дийца вай. ДӀадерза вай, иншалла. Хьажал. Всё, амма Абу Халид, ши позиция хаийтан, и вайн такфир деш вац, и вайн мунафикъаш хеташ вац, и амма де Абу Халид. Эц лайк царна тхо такфир дина ца боху аз, я тхо мунафикъаш аьлла ца боху аз, амма иштта хӀуманна дуй, цхьа качество гу тхуна такфир деш, явно, через каждое слово мунафикъ, муртад, мунафикъ, муртад бохуш. Комментарий боху, и лайк йилча, хьуна Далла гергахь цунах жоп дала дезар ду цу лайка. Цу лайка Ӏа жоп дала дезар ду, хьайн лаахь ма лов, хьайн ма лов и лайкаш охьаде, хьайн ма лов уьш даржаде, хьайн лаахь Ӏа тӀе юха а вале, дуй собарца, чекх а вале, хӀунда аьлча вайн и проблемаш ца езарх вайн, вайн гуш ду-кх тахана, и вовш, и мунафикъаш, и муртадаш, и кафирш, вай баьхна, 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 хӀинца уже вайн юккъера да, бух до дӀасегӀа а болуш дац, доциг де хьан гучу болуш дац, селхана хӀокхахь хила, хӀокху кхана цигахь хила. ХӀетте хьо тӀаккха. Цундела и Даллагара азаб дуй те вайн, тӀедуьйшуш дерг дуй вай вовш, кафирш, муртадаш, мунафикъаш вовш. И хӀумаш дийца а дуьйцуш, вай массарна тӀе дуьйхьа, и проблема тӀеийжиний те дуьйхьа. Цундела ларлой вай цунах боху ас. Всё, оцу тӀехь и тема дӀаерзайо вай дуьйхьа.